Höli wanguhugö ya'ita solau maena. Selamat datang kami ucapkan kepada Pamema ba khöda satua ma'ökhö. Ira Pamema, ba ira satua ma'ökhö, sanema tomeda ira, tolala, tonania lala ira, tolala. Ya, langsung saja, langsung saja. Iya. Lau. Khöra tomema dania, nahiada ya'ia ba zi no musediakö ba sebelah kanan made, sebelah ujung. Si manö göi so tanö fönandrö dania ba kursi-kursi kosong da'ö, da'ö nahia domema fefu. Ira satuama ira alawe na tola lahalö nahiara ba sebelah kiri andre masih oya sikalö kursi si kosong. Pada abi, kenapa, pada abi? Akan kursi. Lain nahia ba zi tafali andre moroi sa keluarga Masuira. Iya, ira satuama, ira matua tome ba sebelah kanan andre nahia. Ba tola göi ba. Uwu na. Ya, uwu. Rorau dangara. Ya. Be mana be? Tua. Ya. Lau khöra tomema, masih so gurusi ba sebelah kiri made masih kosong. Dobua, dobua. Dobua. Ya, benar lewat sekali, benar lewat sekali. Lau na no dania ahori irau danga ira satuada. Ya. Ya. Pak Doktor, Pak Doktor. Ya, baik. Lau, bisa ira foto noma, hadia ira talifusö no masuk fefu domeda. Oke. Lau, da saya datang bertegu khöda acara. Hadia ta bertegu saya khöda acara. Lau, ira ama ira ina, ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ba zi ma'ökhö andre sa'ae, ba da tabörötaigö wamalua halöŵö si sökhi khö ndra talifusöda, he ndra talifusöda, satua ba nono matua ba si manö göi talifusöda ba satua ba nono alawe, ba da ta'osara dödöda sa'ae ba u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Nifosumange satuama ba inama Ibu Ina Yanti ba nahia andre, ba he si fao ira talifusöma fefu, nifosumange talifusöma Fa'iwasa, ba si manö göi nifosumange ira satuama banua ba Lölömboli, si manö göi nifosumange ira fa'uwusa si no ofeta ba nahia andre, si manö göi nifosumange ira tua, he si dua ngasi, ba si manö göi nifosumange Bapak Kepala Desa, nifosumange Bapak Pendeta Jemaat, ba si manö göi nifosumange ira lala si tenga bö'ö ndraono, ba he göi nifosumange ira mamatö. Ba si manö göi nifosumange ira para undangan, ba fefu sa'ae ya'ita si no orahu owulo ba nahia andre nifosumange. Ba so ha'uga ngawalö zi tobali wa acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ba mitehegö khögu ba wopaso ya'ia, ba da tasaksikan bersama, yaitu tertib acara pesta pernikahan Saudara Sori Seven Riaman Harefa, S.Kom., dengan Ekstra Zega Sarjana Hukum, Kamis, 7 November 2024. Acara pertama, li famasao ba zolohe acara. Kedua, famonahia tome. Ketölu, sinunö inönö fangandrö moroi ba zowatö, dania ni'olohesi Bapak Pendeta Jemaat Yubileum Hilimaziaya. Keempat, li famaehagö moroi khö Bapama Delon Zega. Kelima, li fanema'ö moroi ba dalifusöma Fa'iwasa, dania nisampaikan oleh Bapak Amakuru. Kelima, fangowai inönö fame'e bago. Berikutnya, keenam, li fanema'ö moroi sara talifusö banua, nisampaikan dania da'a satuama Bapak Maroni Zega. Kedua, li fanema'ö moroi zosalahini fa'uwusa moroi ba Norahili. Ketölu, li fanema'ö, dania so dua ngasi tua moroi Fulölö Lotu, ba tua moroi Tuhenakhe, dania no lahalö kesepakatan nisalahini moroi tua ba Tuhenakhe. Kelima, Li fanema si tenga böi iraono, ya'ia da'ö si tenga böi iraono moroi ba iraono Lase, sekaligus mambatö moroi ba Iligodu Lotu, mambatö moroi ba ono Zaluku Lahewa, ono Waembo, Umbu Balödanö, da'ö dania lahalö kesepakatan. Li fanema moroi si tenga böi talifusö, ono Zitoli, Inönö Lahewa Timur, dan Afulu Alasa, dan Alasa Talumuzöi. Berikutnya, li fanema moroi mewakili majelis jemaat. Selanjutnya, li fanema moroi mewakili undangan, da'ö dania nisampaikan Bapak Ama Remon Zai, Kepala Puskesmas Lahewa Timur. Kemudian, li fanema moroi Kepala Desa Tome. Acara keenam, famaeri ma arahan dan bimbingan dari PJ Kades Tetehösi Maziaya. Kedelapan, maaf, ketujuh, pemberian cenderamata dan sekaligus ucapan selamat kepada kedua mempelai. Kedelapan, yaitu istirahat. Kesembilan, sinunö inönö maena. Ke-10, fangaetu huo ba narö gare. Ke-11, mangandrö fawusa inönö talifusö. 12, fametou nono nihalö, ya'ia da'ö mangandrö dalifusö inönö fawusa si tenga ba si tenga bö'ö. Ya. Kemudian yang ke-13, si sambua fehede moroi ba zatua nono nihalö, inönö si sambua fehede moroi ba zatua dome. Ke-15, ke-14, sinunö inönö fangandrö, selain moroi ba dome. Ke-16, penutup. Ke-17, bubar. Lölömboli 7 November 2024, mengetahui Kepala Desa Tetehösi Maziaya, Waspada Zega, dan acara Amal dan Zega. Acara andre tola lanönö ba tola la'alösi molo'ö kesepakatan bersama. Hulö zi manö gangolifa acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ba iada'a sa'ae da taborotegö zi tobali acara khöda ba zi ma'ökhö andre, ba pertama, acara pertama ya'ia da'ö li famasao ba zolohe, acara sedang berlangsung. Kedua, famonahia tome sudah terlaksana. Ketiga, sinunö inönö fangandrö moroi ba zo'atö khö zatuama Pak Pendeta, tebe'e ginötö. Saohagölö ginötö si no labe khöma, u'owai tama fefu, Ya'ahowu. Salom. Fatua lö tabörötega acara andre, da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, talau manunö No Owulo Ndra'aga ba Dimö So'aya. No owulo ndra'aga ba dimö So'aya. No owulo ndra'aga ba dimö So'aya. Ma'andrö aine khöma ba gotaluama. Luma'öga tangamö. Da tahonogö dödöda. Mahasugö dödöma föna gawugawu, wahakhö dödöu So'aya ya'aga Yesu Keriso. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödö ba fa'omasiu khöma. Me oi öfasao ndra'aga ba nahia andre, ba nomo, ba keluarga besar zatuama Ibu Inayanti Zega. Ba wamalua lala halöŵö ba ndraono andre si darua niha. Moroi khö nolo matua sotöi Sori Seven Riaman Harefa S.Kom., ba Estra Zega Sarjana Hukum. Acara si öfa, li famaehagö moroi ba keluarga khö Bapa Madelon, tabe'e ginötö. Lau ma'andrö saohagölö ginötö si no tetegö khöma, fatua lö mafa'ema tani ba tandrösa wa'orahou owulo ita ba zi sambua nahia. Ma'owai ndra satuama ma'afefu, Ya'ahowu, Salom. Nifosumangema ira satuama ba nahia andre, nifosumangema ira sibayama lala wa'owusa. Nifosumangema lala wa'iwasa, Amagu Sakhi. Nifosumangema ira satua bakha ba mbanua ba danö Lölömboli. Nifosumangema ira kakema, ira tuama si dua ngasi moroi ba Wulö Lotu ba si manö göi ba Duhe Nahe. Nifosumangema lala zi tenga bö'öma moroi ba ira Nolase, Lahewa. Si manö ndra si tenga bö'ö nama ba watö, moroi ba Iligodu Lotu, si manö göi ma Ono Zalukhu moroi ba Lahewa, si manö ba Kepala Desa Tetesi Mazaya dan seluruh rekan perangkat desa. Nifosumangema Bapak Pendeta, Bapak Ibu Pendeta, Bapak Ibu Gembala, dan seluruh majelis jemaat. Fatua lö wa'ae sa wa'ae wa'ae ita fefu, Ya'ahowu. Iza, samuta huhuo moroi khö nonoma Amadeo ba nahia andre no iduna-duna khöda sa'ae, hewisa wa'asara dödö si dua belah pihak. Khö Nama Yola moroi ba Hili Möwö Aurora wa ndra ama Inayanti onoma Amadeo. Iza, atulö da'ö nifa'ema onoma Amadeo, wa ya'ira andre mege no mangarö-ngarö ba dödö. Wa bahwa no mafalua khöra secara adat ba we'amöira ba da'a. Maŵa'ö asabalö na inötö meföna, lamane ba maŵa'ö, obawi si 12 nga'eu, ba firö si 800. Ba böra si 20 karo, da'ö me oi khöma ba nahia. Ba lamane ba maŵa'ö hadia meföna wöi sa'ae khömi. Hadia baru wöi ia ta, ezo wöi masi-masi nitöröta ba ginötö. Ba da'ö wöi nifaluami khöma. Awai wöi nirahugö manö khöma wöi. Ba hulö mafasögi-sögi ba ginötö. Maŵa'ö khöra ba lau ma'alösi khömi. Asabalö mi'ohe khöma bawi. Alaŵa dödöra dania, he moroi ba lala si tenga bö'ö, he moroi ba lala talifusö moroi ba Lölömboli. Laŵa ba lö isakö khöma, iraono andre atulö niŵa'ö Amadeo mege no lö satua. Lö hadia ama, so nina, ba no tewu'a ia ba nahia. Iza, ya'ami, ira talifusö moroi ba Lölömboli, ba lala si tenga bö'ö, ira tua, fefu ita si no mangombasi ba zi ma'ökhö. Me no marahugö na fukö, zi no laŵa, mitörö tödö Amadeo mege no, zi 4 juta a 5 juta. Ba iza, hewisa wabagini, tulö da'ö no ahori. Iada'a sa'ae masuk ita ba acara keenam, yaitu fangowai inönö famebago. Ada göi khöra satuama ira alawe göi, he ira satuama ira alawe moroi ba danö Lölömboli, si manö göi ira satuama moroi ba Fawusa, si manö göi moroi satuama ira tua, ena'ö göi tola dania labe utusan yomo ba nomo ba wulaksanakan fangowai ira alawe. Saohagölö. Me no labe ginötö ba wangowai toweda, Ba na lö fatimbua, ba ma'anofu li ira satuama tome ba fa'uwusa. Hadia lö fatimbua na ma'owai ndra satuama. Lau, me no mibe khöma wanofu, ba ena'ö na ha ya'aga tome andre ba mamane made-madema. So nasa nama da'uga taso khöra ua. Mana ifatimbua khöra. Mana ifatimbua khöra dania ba sara dödöda fefu. Lau, mamane wöi ba da'a ya'aga fa'uwusa, lö fatimbua khöma, ba misamahidi manö ita moroi ba dolu. Ba no hasara dödöma amagu salawa dua tö, wa lö fatimbua ba si manö na falukha ita ya'ita ononia andre ba so wangowai, ba so wame'e, lö fatimbua khöma. Andrö lima ba dödö. Lau, ba me lö fatimbua khöra tomema, ba da mabörötaigö ya'aga sowatö. Inagu sa Ina Yanti le ta'owai domeda. Ga'agu Ama Delo le ta'owai domeda. Satuama Ama Kuru le ta'owai domeda. Ga'agu Ama Remo le ta'owai domeda. Kepala Desa Tetehösi Mazaya le ta'owai domeda. Ga'ama Ama Jeni, Ama Tulus, Ama Lastri ta'owai domeda. Ga'ama Ama Stefi, Ama Agi, Ama Sete ta'owai domeda. Amagu Talu, Ama Roni le ta'owai domeda. Dafulu ofeta 12 zatua moroi ba zomatö le ta'owai domeda. He! Lau, me no awai ma'amunaisi ya'aga sowatö, ba ma'owai ami ira tomema. No tohare ami tome. No tohare salawa fa'uwusa. Erege dödöu ba lala fa'uwusa. Salawa dome le ma'owai ami. Ba mbatöma le ma'owai ami. Satua mbanua moroi ba Hili Böwö Lora ma'owai ami. Ba Pamayolan satuama fefu moroi ba dome le ma'owai ami. Ira tuama moroi ba Wulölö Lotu ba he göi ba Tuenake ma'owai ami. Si tenga bö'ö moroi ba Ilonolase ma'owai ami. Si tenga bö'ö ma moroi ba Hili Godu Lotu ono Zaluku Lahewa, ono Webo Mbubalö Danö ma'owai ami. Bapak Ibu Pendeta si fao ira Majelis Jemaat Yubileum Hili Maziaya ma'owai ami. Ira para undangan ma'owai ami. Dafulu ami zotöi ba lugu ba dome no tohare ami. He! He! Lau. Da matohugö wanguma'ö ndra satuama si no so ba nahia andre, he moroi ba dome ba si manö göi khöda sibaya lala wawusa. Ba tatu no marongo mege wehede ndra tomema ba he göi ira sibayama wa lö fatimbua khömi na ma'owai ami. Ba da mabörötaigö ba da'a khöma ya'aga sowatö. Nenegu Ina Yanti le da ta'owai domeda. Bapa Talu Ama Delo le ta'owai domeda. Bapak Kepala Desa Tetehösi Maziaya le da ta'owai domeda. Kakegu Ama Goro le da ta'owai domeda. Kakegu Ama Roni le da ta'owai domeda. Gagu ama Opi, lö da ta'owai domeda. Gagu ama Sitefi, lö da ta'owai domeda. Dafulu weta 12 zatua moroi ba zowatö, lö da ta'owai domeda. He. La, ba tatu ma'owai wö ami, ya'ami ira satuama moroi ba dome ba si manö göi ira sibayama. Ira babatama le moroi ba dome ma'owai ami. Bapak Kepala Desa moroi ba dome ma'owai ami. Satua mbanua moroi ba dome le ma'owai ami. Satua hada moroi ba dome le ma'owai ami. Sohalöŵö ba agama moroi ba dome le ma'owai ami. Si manö göi fefu undangan le ma'owai ami. Ira tuama zi dua ngasi le ma'owai ami. Fefu zi tenga bö'ö le ma'owai ami. Ba fefu ndra babatö le ma'owai ami. Si manö zi no orahu orudu ba isa fanahia andre fefu le ma'owai ami. Zatua moroi ba dome ma'owai ami. He. He. So. Bölö ginötö si no la'ösi pambada'a. Hewisa dua, tabötögö ba me'afo. Ba sebelum da'ö ya, ira satuama tome da mafulakö khöra satuama ba da'a sowatö. Da taborotegö, da tuama. Tuama Ama Kuru, tabe'e nafo amai mbago khöra tomeda le. Gawe Ma'inayati ama Matalo, ama Delol, tabe'e mbago awö nafo ba domeda. Tuama Kake Ama Kuru le tabe'e nafo amai mbago ba domeda. Bapa Ama Ena le tabe'e nafo amai mbago ba domeda. Bapa Ama Opi, Bapa Ama Tulus tabe'e nafo mbago awö nafo ba domeda. Fefu ndra satua moroi ba dome le tabe'e mbago awö nafo ba domeda. He. He. Salawa dome le mabe khö mbago awö nafo. Satua mbanua moroi ba dome le mabe khö mbago awö nafo. Fefu tokoh agama, tokoh adat le, tokoh pemerintah mabe khö mbago awö nafo. Fa'uwusa le mabe khö mbago awö nafo. Si tenga bö'ö ma le moroi ba Ndraono Lase mabe khö mbago awö nafo. Tuama moroi ba Fulölö Lotu, Tuhenakhe le mabe khömi nafo ami mbago. Fefu zalawa, fefu satua mbanua si no owulo ba zi ma'ökhö andre mabe khömi mbago ami nafo he. He. Ba hulö zi mane da'ö amagu balugu moroi ba dome ba ira sibaya me tuama. Hiza wö nafo andre ba gu salawa no. Na mane-mane andrö, tabagi-bagi wö. Tafao sa wö gikhi manö. Hadia zui so ndra'ugö ata ladö saohagölö, ba mabagisi khöda dania. Andrö malima ba andrö da'ö. La, mamane wangowawu i salawa tumi, no labe zumangeda. Ya. Ba misalahini manö ita ina. Ya. Lö fatiba sa khöma, ba tenga fodaya matu. Lau tamane me no mahalö wa'asara dödö ira lala wahuhusa ba wangandrö saohagölö ba zowatö ba mamane, Fatua lö ma'oguna'ö ia ua salaŵa sowatö ba na ma'andrö saohagölö khömi. Iza'i ma'andrö wa'ebolo dödö. Lö hadia ma'ila, ahori ma'ila döi ba wa'abaluku. Lö hadia ahori ma'ila döi wa'asalaŵa. Mibologö dödömi khöma. Satuama Ibu Ina Yanti fao ndraono le moroi khöu nafo awö mbago. Satuama Bapa Makuru le moroi khöu nafo awö mbago. Satuama Amadelu le moroi khöu nafo awö mbago. Salaŵama moroi ba zowatö le ba da'ö moroi khöu nafo awö mbago. Balugu ba da'ö le moroi khöu nafo awö mbago. Ono mato moroi ba zowatö le moroi khöu nafo awö mbago. Börö danö tanö lö tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Salaŵa wa'uwusa le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ono mato anuwu le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Sibaya Mama Time le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Sibaya ma pada le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Bapak Kepala Desa moroi ba Dome tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ama Yola le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Se mönö maka Stephen le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ndra satuama moroi ba Dome le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Tua si wangasi le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Si tenga bö'ö ndraono le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Babatö si wangasi le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Eli. Wanguhugö ba sanema afo basö-basö dödö. Höli-höli ya'ita sowatö same'e bago, nafo basö-basö dödö. Hari ini di tengah berkat dan kasih Tuhan, dua insan yang berbahagia akan menyatakan dua jiwa dan membentuk rumah tangga baru. Oleh karena itu, kepada Bapak dan Ibu, marilah kita berdiri menyaksikan prosesi nikah kepada kedua mempelai. Dengan penuh kebahagiaan, mari kita sambut kedua mempelai yang sah ini dengan kegembiraan dan doa restu atas pernikahan Seven dan Extra. Tola duduk ita mangawuli. Khöra satuama, orang tua kedua mempelai tola ikut mendampingi. Sekaligus u'owai ita fefu, Salom! Ya'ahowu! Tasuno Nama ba zorugo ba ta'andrö saohagölö wa'omasi Yesu Keriso khöda ba zi ma'ökhö andre. I'owuloi ita ba zi beberapa ngasi ba keluarga dalifusöma Ibu Inayanti ba nahia andre, si no mamalua halöŵö si sökhi, ma samu'a lala wo'ömö ba ndraono ba keluarga andre. Omuso dödöda ta'andrö saohagölö, ba so wasara dödö, ba zi dua belah pihak, he moroi ba khöma ba Danö Lölö Mboli, ba si manö khöra satuama moroi ba Dome, ba Danö Hilimböwö Orora. Da'a ma'e fefu adalah halöŵö si sökhi. Börö da'ö no latutunö mege hadia zi tobali ngenoni lala halöŵö ba wamalua huhuo andre. Ba ya'aga talifusö moroi ba mbanua Lölö Mboli, no hasara dödöma. Hadia wa hasara dödöma, no itutunö khöma talifusöma Inayanti ba nahia andre, ba ga'ama Makuru. Ha wa ebua zi no lahalö si tobali be'ema. No larohu göi he bawi, he fakhe, ba he kefe. Ba no ta'ila ba wamalua halöŵö andre berbagai kekurangan khö dalifusöda, apalagi ga'ama Inayanti andre no lakha mbanua. Andrö, soföna ma'andrö ba bolu dödö dania ya'aga ba Danö Lölö Mboli andre. Ma'ombakha'ö da'e, atulö ba götö ndra satua mege, töi Lölö Mboli andre, lamane, banua sebua. Hadia börö wamaŵa'ö da'e, dua götö niha magogohe ba atuhi nöri Hili Maziaya. Ba me no aekhu ndra'aga ba lala wa'anumana, da'e na lala ba wa'atosasa, ya'aga iraono moroi furi, andrö ma'andrö ba bobolo dödö. I'otarai na weda daoda. Ba wamasao mege afo sara manga, ba wame'e bago, ma'andrö ba bolo dödö. Lö ikhamö tödöma, hadia halöŵö ndra satuada mege, sawena mamamaha ndra'aga andre. Börö da'ö i, ba lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre. Ma'andrö ya'aga talifusö moroi ba Lölö Bolu. Fefu ndra para undanganma, ndra lala zi tenga bö'öma, he fa'uwusa, he lala zi tenga bö'ö, he tua, he fapapatösa, he moroi solo ba agama, dan ba pemerintah, na taduku lala halöŵö da'e ma'ökhö andre. No ifasao mege talifusöma Bapa Makuru. Beberapa lala halöŵö si no mafalua, beberapa tahun no mafalua lala halöŵö, he famangowalu, he fame'e nihalö, ba si manö göi na so zi duka khöma ba Lölö Bolu ia. Lau saohagölö ginötö si no tetehegö khöma, fatua lö mowai sa mafehede, ba ma'uwai ba satua mafefu. Salom! Ya'ahowu! Si föföna sibai nifosumangema satuama Ibu Ina Yanti ba nahia andre. Nifosumangema satuama Bapa Makuru. Si fao iraono openi'öma ma'afefu. Döma zara-zara wanötöi sa'ae. Nifosumangema ira satuama ba mbanua Lölö Bolu. Si fao ono ba mbanua sa. Nifosumangema Bapak Kepala Desa Tete Sinajaya bersama perangkat desa, ba si manö göi moroi ba Dome, nifosumangema Bapak Kepala Desa. Nifosumangema ira tuama moroi ba danö Wulölö Lotu, ba si manö ndra tua moroi ba Dome Nafe, nifosumangema. Nifosumangema lala zi tenga bö'ö ba Remige, ya'ia ba wamalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Mohon maaf, da'a göi nifosumangema iraono openi'öma kedua mempelai yang akan melangsungkan pernikahan ba zi ma'ökhö andre. Mohon maaf, da'a fuka. Dan otaromo bersama mege lala halöŵö andre, nifalua ba zi ma'ökhö andre, ya'ia ba wamalua pernikahan ba ndraono openi'öma si darua niha. Me hari Selasa no mufalua ia pemberkatan kudus moroi ba agama dan no terlaksana da'ö, tinggal ba zi ma'ökhö andre ba wamalua ia secara adat. Dan lala halöŵö andre ya'aga lala wa'uwusa na ina sibaya, no ifatunö khöma göi satuama ba nahia andre berbagai acara nifalua ba zi ma'ökhö andre. Dan no so wahasara dödö khöma. Hadia da'ö omuso dödöma ba lala halöŵö andre, me lala halöŵö sökhi ia, dan töra-töra me no oroisa Amada Lowalangi so ya'o ba zorugo. Ma'ökhö andre, ya'aga andre ira sibayamö, te mbanuama sibe'e Orahili, tapi Desa Maziaya, termasuk desa tetangga ndra'aga Tete si Maziaya andre. Mungkin nami'ö Mister Balotu andrö, so Mister Manaere-naere andrö da'ö mbanuama, tapi desama, Desa Maziaya. Desa sebua ba Nusantara andre khöda. Tua, tua moroi benar, benar, kera sapa makde ingat. Mami kembali ke ba fatua lö mafa'ema ba mawaita fefu. Ya'ahowu. Salam. Hah? Sambua fa'omuso dödöma, ya'aga tua si dua ngasi, ba lala halöŵö, ba zi no la'andraigö keluarga Mama Sa'a Ina Yanti ba nahia andre. Perlu mafatunö da'e göi Ibu Ina Yanti, bahwa ira sibayau, ba no ira sa'ae kondisi, no so ba umur sekitar kurang lebih 88, ba hiza no lamane mege mi'andrö ba ibuno dödö, tenga so zi fatipa, tebai mahadiri ba sa'ae sabato ba sa'ira, andrö dania wa no marugi nahia andre. Ba tentu si manö göi dua moroi ba Badoro, si manö. Sambua fa'omuso dödöma da'e Ibu Ina Yanti, ya'ia me no mi'ö fahede ba nomo, ba wa'omuso dödö, ba wamalua falöŵa ndraono andre ma ira akhima, ba ha wa'omuso dödöma. Ba hiza no fazazi ndra'aga, na itolo Lowalangi ba luo da'ö dania mamasa'a, ba si manö ni'andrö sibayau khögu Ina Yanti, ba ha sapalö oroma ndra'aga ba möiga ba luo da'ö. Hadia zi no lafaehö fehede mege lamane, omuso sibai dödö ndra sibayau mamasa'a Ina Yanti, ba si manö ndra kakeu ma akhima Estra. Hadia da'ö, me ya'ugö andre no lakha mbanua, ba wamofanö mege ba pasa'a, ba lö manö si möi sekola ndraono andre. Irege ba zi mane inötö, ira kakeu si darua faosatö he moroi ba Wulölö, ba he ba Duhenakhe, no omuso dödöra hadia prestasi zi no ökhamö. Ya. Irege ba zi mane inötö andre, ba wamalua falöŵa ba ndraono, no da'ö fasa'e ndraono oföfö'ö, no fariawö ndra'aga, ya'aga ira tuau ba nahia andre, ba ira sibayau. Ba da'ö omuso dödöma, ba no ma'aŵa khöma luo da'ö tenga sumange, ya. Ba ofeta ba zi ma'ökhö da'a lö tebulö huhuma da'ö. Lö wa'ösöma, lö niŵa'öma ya'aga ira sibayau. Hadia wa'omuso dödöma andrö mangandrö-ngandrö nasa ndra'aga, ena'ö itohugö howu-howu Lowalangi fa'omasinia fanuturu lala ba wamöfö'ö nasa ira akhima ba nahia andre. Lifanema'ö si tenga böi iraono Lase sekaligus mbambatö Iligodu Lotu, ono Zaluku Laewa, ono Waembo Umbu Balödanö, dania lasepakati ira satuama untuk baru selaini. Ira satuama tebe inötö. Ba lö zara-zara sa'ae ba wangosumange ya'ita fefu ya'i musu. Samuzaigö fefu ba wangosumange ya'ita fefu si no owulo ba nahia andre. Ya'ahowu fefu. Ba me zi oma tanefuna ndra ama ndra ina ba zi mane inötö andre. Ba mewakili ya'aga khusus si tenga bö'ö ndraono, ba mungkin mege ba da'e ne, oya ndra'aga zi fao ba wama'ema si sambua fehede andre, ba ma'andrö wa'ebolo dödö khöra satuama si fao ba wanema'ö fehede andre, na fehedema dania so zi göna ba si lö göna, ba ma'andrö wa'ebolo dödö, na so zi lö tefaudu ba fehedema samösa, ba na so göi zi tefaudu ba fehededa fefu, ya'ita so salahini lala si tenga bö'ö ndraono ba zi mane inötö andre. Andrö börö da'ö no ine, ba wama'emama si sambua fehede, ba gotalua ndra ama ndra ina, ba si oföna si imandrö saohagölö, ba we'asoma ba nahia andre, kedatanganma ya'aga lala si tenga bö'ö, ba no göi itema'ö ndra'aga, ya'aga owua-wua dödöma, ma'ila göi zi kalami, ba wanema'ömi ya'aga, moroi ba mbörö mbatö andre, töra-töragö khö zatuama Ibu Ina Yanti. Ma'andrö saohagölö ba wanema'ömi ya'aga lala si tenga bö'ö ndraono. Moroi ba majelis jemaat khö ndra satuama tebe ginötö. Fatua lö mabe zi sambua fehede. Ma'owai ita fefu, salom. Ya'ahowu. Ira satuama, ni'omasi'ö töra-töra. Satuama Ibu Ina Yanti bersama dengan keluarga. Nisampaikö ba ua mamane wanguma'ö selamat kepada Ibu Ina Yanti. Panggil nenek ndra'odo khö Mama Yanti andre na ba keturunan. Panggil nenek, börö moroi si yaŵa i'otarai ba Gahihili. No berapa kali möi ndra'aga ya'aga majelis, ba nahia andre ma'ikuti na so acara nifalua satuama Ina Yanti. Mamane wanguma'ö cukup luar biasa. Ada da'ö ifahowu'ö Lowalangi. Terutama fefu ndraono berhasil. Heŵa'ae laŵa'ö niha janda. Pengalaman dana na janda si toröi iraononia luar biasa berhasil. Na ira matua i manörö-nörö manö i töre-töre gulidanö sa, ofe somörö. Andrö dana berhasil, mohon maaf dana. Na ira alawe andre, na ira alawe, yo benar-benar dalam keluarga ena'ö tola berhasil ngomongnya. Kecuali Pak Guru, eh. Kecuali Bapak Guru lah. Berkan, oh, keluar dari mana, Pak? Nah, lö oya masampaikan, mamane wangomai sasarana khö ndraono ba si darua Seven dan Extra. Mane wangomai bentuklah keluarga yang baik. Ena'ö benar-benar turia si sökhi nirongoma. Na no aefa dania wa lau andre turia si sökhi nirongoma sampai selama-lamanya. Ada pernah mamawada önö itaria alua wa löŵa mawa'e. Asara wawa, oh, fasöndra, faudu, atau bahasa Ratu Tutaene dari majelis bersama dengan dari Komisi Perempuan, akan sampaikan manö sekaligus ya, talifusöma Ibu Ina Juang sebagai Ketua Komisi Perempuan. Ya, dari majelis, lama majelis, Jemaat Buma Jaya, walaupun itu, kalau masih, ya, masih ekstra. Dan Komisi Perempuan, dan terus untuk pribadi. Jadi, dana manö na so rombongan dari majelis, dana manö börö me so dania waktu pemberian tanda kenangan dan Pertama-tama, nifosumangema keluarga besar yang sedang bersukacita ba nahia andre, Ibu Inayanti, Bapak Delon, ba simanö göi fa'iwasa, ira satuama fa'iwasa, Bapak Makuru, fefu keluarga nifosumangema. Jadi, pertama-tama ya'ita tasuno ba tafolakhömi Nama si so ba zorugo, me no tola itehegö khöda waktu si sökhi ba nahia andre. Mafaigi-faigi mege satuama Mama Inayanti, ba da'ö so ndra'aga furi raun kebahagiaan zi so. Ba simanö göi keluarga. Kenapa mukanya sangat bahagia, senyum terus i'otarai mege? Karena orang tua ini, orang tua kita yang kita sanjung pada saat ini adalah orang tua yang berhasil mengantarkan anaknya di puncak kebahagiaan. Puncak kebahagiaan ya'ia da'ö menyelesaikan sekolah nononia. Dipercayakan di Medan sampai selesai sarjana hukum. Jadi, kepercayaan yang sudah dijaga, da'ö menurut ndra'aga kesenyuman Mama Yanti. Apalagi pada saat ini mengantar anaknya ke puncak kebahagiaan untuk membentuk keluarga. Selamat, ya, kami ucapkan selamat bagi keluarga ini. Semoga menjadi kemuliaan Tuhan. Masih ba acara berikutnya, yaitu li fanema'ö moroi ba Kepala Desa Tome. Kepada satuama tabe'e ginötö. Jadi, marahaugö manö ma fefu, ya'ita si no owulo ba nahia andre, gofu zo moroi lala wetaroda, ma'owai ita ma'afefu, ya'ahowu! Salam. Ta'andrö saohagölö ginötö si sökhi si no itehegö khöda Lowalangi, ba ginötö andre, tola orudu, orahu ita si fao fa'omuso dödö, ya'ita si ha'uga banua, he ya'aga tome, he sowatö, he ira lala zi tenga bö'ö, he ira para undangan ma'afefu, no omuso dödöda ba ginötö andre, tola orudu orahu ita börö wa'omasi Namada ba zorugo. Jadi mafaigi-faigi ita ba zi ma'ökhö andre, fefu wajada oi wajah sukacita. Hadia börö da'ö, me sambua fa'omuso dödöda lala halöŵö salua ba ginötö andre, nitehegö Lowalangi khöda, tola orudu, tola faondra ita, ya'ita si ha'uga banua, töra-töra ya'aga tome, ba he ira satuama zowatö ba nahia andre. Andrö börö zi mane da'ö, moguna göi mafatunö ndra'aga. Ya'aga si no tohare ya'aga tome, wa ya'aga andre moroi ba Desa Hiliwöwö Olora, khususnya nda'e ba Dusun 2, Kecamatan Gunungsitoli Utara, Kota Gunungsitoli. Jadi ya'aga ba zi ma'ökhö andre no tohare ndra'aga ba dalu newali olayama ndra satuama ma zowatö ba ginötö andre. Andrö börö zi mane da'ö, ya'aga tome si no tohare, matou'ö ndra'aga ba danga Bapa PJ Kepala Desa Tetehösi Maziaya ba ginötö andre untuk beberapa waktu. Fao ndra'aga tobali ono mbanua ba Tetehösi Maziaya ba ginötö andre. Lö ni'eraima ndra'aga mege ha wa'ato ndra'aga ya'aga tome andre si no tohare ba nahia andre. Kebetulan mege so motoma Fitu Rosi. Jadi ba moto si sara mege andre so samösa tö monaha. Jadi, mabe yawasa dödö Bapa PJ Kepala Desa da'e, ba wopenuhi ya'aga, fa böi dania abua dambai moto si sara andrö khöma na mangawuliga ba Desa Hiliwöwö Olora. Me kebetulan mungkin tatörö-törö bongi ma'ökhö lala si numalö Misiraya andre, ambö baga ma'ifu itaria tolega-lega. Jadi, mabe yawasa dödö Bapa PJ Kepala Desa da'e, ena'ö na ibönökhi ndra'aga dania na mangawuliga ba moto si sara andre. Ba lö fatiba khöma, na mifakhölö-khölö göi ami. Jadi, bigi fasala ami. Ba gotalua göi da'ö, so göi hulö nono alawe, tapi zandro sa. Böi sala ami dania. Böi sala ami ba wamaigi si mane da'ö. Misofu khöma, ba mafatunö khömi dania na hadia ia. Seterusnya, fedema andre matandrösaigö khö ndra talifusöma si darua niha. So bentuk keluarga si bohou. Itörö tödöma da'e, so zama'ema barö bongi andre, wa sekolah ba bentuk keluarga andre lahadöi. Na si mane samanö sarjana ekonomi, sarjana pendidikan, sarjana teologia, dan sarjana-sarjana tanö bö'ö, oi so da'ö. Jadi sarjana membentuk keluarga, lö hadöi da'ö. He tatöröi gulidanö ba lila tama-tama ita ba wongalui sarjana membentuk keluarga. Jadi khö ndra satua, khö ndra talifusöma, khö ndra onoma si darua niha so bentuk keluarga. Jadi belajar ami da'e ba daroma li Lowalangi. Da'ö zamaha'ö ya'ami ba wobentuk keluarga andre, irege tola mowaŵa sökhi keluargami ba ginötö miföna. No lawa'ö ira satuada mege no andre, böi aefa wangandrö. Da'ö satu-satunia. Gofu hadia zalua, fa'abu dödö, fa'omuso dödö, böi aefa ita khö Lowalangi. Böi aefa ita ba wangandrö, tatou'ö tanö föna Lowalangi. Fefu, ya'ahowu! Ya, da sa'ae masuk ita ba acara kewalu, yaitu famairi ma arahan dan bimbingan dari Bapak PJ Kades Tetehösi Maziaya. Kepada Bapak dipersilakan. Lau, Omuso dödöda, ta'andrö saohagölö. Börö me terakhir ndra'aga na mafake ginötö saohagölö. Tola lö? Tola. Safuria göi sa'ae ndra'aga göi. Dan mungkin lö bongi dato Medan na ya, benar biji dua. Nifosumange ndra satuama ba keluarga andre, Nini Nayanti keluarga, Kakek Kuro göi keluarga, ba satua banua, ba Habalelö Boli, lala zi tenga bö'ö, ba watu, ira tua. Ba majelis jemaat göi ba Yubileum Milenial Jaya nifosumange. Töra-töra undangan sato sekö, ba lö mendrua manö göi dato mema sabölö ato sekö. Ya, mafege maka dato mema cukup baga ba siga. Luar biasa. Terbukti göi ba moroi ba fasa Gunungsitoli atau fasa. Fatua lö mafa'ema mowai tafefu. Ya'ahowu. Salom. Omuso dödöda, faoma sinama ba khöda, cuaca juga bagus mendukung, sehingga alangkah senangnya kita, terutama keluarga besar, sangat senang dengan situasi saat ini. Ya, sese bahwa da'a na situasi baga dan nyaman, da'ö dada zamati. Ya, dada zamati da'ö, berarti fondrondrongo ngara-ngara dödöda ama ba zorugo. Amin. Amin. Heŵa'ae ma'ifu tatötörini ita, ya, sedikit panas. Ya, na lagi panas, olo-olo lagi lawan dingin. Ira ama ina ba nahia andre, töra mela bertegu bagi fahuhuo, lö sangoma'ö, lö fao dödöra ba acara andre. Semua menyambut baik. Ya. Tentu ba zi ma'ökhö andre ya'ita fefu menyaksikan kebahagiaan anak-anak kita atau saudara kita kedua mempelai. Ira ama ina ba nahia andre, me somuso tödö ita, tentu lala halöŵö, ba lö dage-dage ita ta'andrö saohagölö. Itu yang pertama, bersyukur kepada Tuhan. Ya. Heŵa'ae ba zi ma'ökhö andre mege fefu siga ita. Tapi lö ta'ila göi na tiba-tiba so manö zalua. Ya, tapi ta'andrö manö saohagölö. Me no ibe'e khöda ginötö owulo ita ba nahia andre. Ira ama ina töra-töra dato mema sato sekö. So fanoma ba golo dödö keberadaan da ba nahia andre. Kadang göi so situasi panas ba zi tambai andre. Ya, lokasi tidak memungkinkan. Tamane iwanguma'ö acara ba nahia andre, da ta'owua-owua'ö dödöda. Töra-töra mege dato mema, ya, sato sekö, no nifo'ömö ndra'aga mege Bapak Kepala Desa Tome, yo mege abu samösa tö gurusi. Tapi lö lau manepa, mafo'ösi gurusi da'ö, akha wöi lala halöŵö ua. Mamame'i harapan khö Bapa, 19,5%. Ya. Böi ya busi dödö Bapak Kepala Desa wa alena lö faoma wö. Ha sabalö, Pak, luar biasa. Ha sabalö ma be'e nösi gurusi andrö dania samösa. Tentu i ba nahia andre mamane wanguma'ö matödasögö wede-made ba kedua mempelai. Asese ubaso taroma li da'a. Berbahagia orang yang rendah hati, karena mereka yang memiliki kemurahan. Ada kemurahan andre fefu dania murah fefu. Ya, fondrongo ngara dödöda ama. Ada perjuangan berhasil, ada rencana a'ozu. Itu orang yang rendah hati. Ya, si rendah hati, berarti si tinggi hati, lö göna khönia daroma li da'ö. Hanya bagi yang rendah hati. Harapan ma, yakin ndra'aga. Kalau semua ba nahia andre tarongo mege ini sudah berpendidikan tinggi. Ya, mereka ini luar biasa. Dan salah satu da'a keberhasilan adalah dia orang tua, ya, berhasil memegang. Waktu ni romo dada, si lö satua pasti berhasil. Sebab itu imane daroma li, berbahagia orang yang membawa damai. Nah, ini dia. Ya. Ada da'ö dana zokhö zorugo, mereka yang mempunyai kerajaan Allah. Fefu ita ba nahia andre memiliki damai. Amin. Ya, tapi agama me dua wongi ba gereja dan acara adat göi no tefalua me dua wongi, dan mungkin secara pemerintahan pesta pernikahan pada hari ini kita anggap sah. Demikian yang kami sampaikan, dan sahabat, kebetulan di ndra'aga andre so ndra anggotama ba da'ö mege. Ya, dombua gila lahalöŵögu andre, so göi moroi ba zekola dan so göi moroi ba desa. Mabe ginötö ena'ö perwakilan zame'e si tobali tanda kenang-kenangan, he ba desa, ba he göi moroi ba SD. Mabe ginötö.